Kereng kereng thayo bobagra project bigramani kani asimani shalno khabai khubai kathar khlai palai jagai tongo awaigara yang pochim radapur bisi o wahanya bobagra project bigramani kani asimani shalno palai jakha aro manjaka MDC Pramunang Chikita Deborma tai Pramunang Sudhir Deborma tai Tongkha Topon Deborma Lukurok no kabangma khlai tui no lukurok bahai no khatong khajake manjagi no lukurok be baksake khatong khajake bubagrani asimani shalno palele mani mangfli nukchakha pochimrada purbisibo Puilano chini media friends no balakino hambai tini saradin chini 4 tarik July chini jotoni silai jotoni bakhaono gerengi tongmanai chini hani bobagra second dynasty of the world or dynasty ni malik chini Maharaj Pradut Kishore Deborma bini ache mani sal Nge obo ke chini katung bazar ojagani chini party office obo inauguration ungyako choli tong khobo tanglai mani nge o jaga maharajani birthday no ruk sawi chung tini o jagani chini joto ti pramothani chini leaders rok chini TWF ni leaders rok te YTF ni leaders rok te chikon chrai rok borok bai khlai maharajani birthday ni upolokhe chung tini cake ralaikha Engkai Maharaj no chung belai no tini dino mutuma khlayo bini family no chung mutuma khlayo especially chini Rajmata chini bobagra no tini hai salo bo chungo yafarmani sal chini hada phani bagi engkai chini Maharaj je jaga phano tongthung kaham kreng tongthung bini ayu kolok tongthung bini sa kaham kreng tongthung te bini wan chukmaro chini do phani bagi bo je samukhlai ni wan chukmaro aborok bebak no eker por ek bo complete khlaitung kaitor bono chubathung hamari ruthung phanduthung hne chung tini diai layo engke o jaga bini birthday ni cake ralaiman bisingtui jotono no ang chini Maharajani joto warriors Ipramotha YTF TWF jotono no bini achaimani salno ruk sawi happy birthday wish khlai chung Maharaj no belaikhon khulumung jano koro Gabo hingga exactly katung bazar chini 17 pekwar jolani kaisa bisi kelai obo bisi musa chobo bordoma pochim radamon por bisini charo kelai bisingo kelai obo gaw jaga belekano chin সংগঠন ebo active gabon bagino hor sal orok khobor makar khapuma pele hambai Asai masal kahan Asai masal kahan Asai masal kahan bubagra Asai masal kahan Mana masuk deh. Ini yang tuh deh. Meron tuh kurang deh. Meron lo remaja na gitu kere ode. Ini kan kasar nih. Ayo kuno kucu dok ko. Yang nomor masa sih ko mara. Aku